Bikram Manikya Bahadur thwimani, bini thwimani wngkha 17 tinini sal 2020 BC. 21 BC. 2021 BC, tinini o salo chini 184 Borok Kingdom, Dynastic Borok Kingdom Bubagra bo thwi thangmani sal. O salno chwng phari jotono khabaksa khlaiwi chwng 1 minute chwng siring siring khlaiwi chwng bono kha yaphar laiyano. Gori je tong, saboni gori na wngkha. Kami, kami. Hamtorpha kami. Bo kami abo? Yabo ya Tipra Mothani. Hamtorpha kami. Aboni bisingo chini Lampra hatio chini thwi thanai 184 nombor raja Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni tinini hai salo 1947 sonni tinini hai salo boni langma chokha. Abono uansuk laiwi bini pholano tei kaham kwrwng khlaiwi jate bini phola paiphlaiya wngwi uansukjak thung hinwi chwng uansuk laiwi bini o salno chwng rwgwi palai lai. O kamini bumung khai Hamtorpha. Hamtorpha kami. Village? Khai, eko khai under Dokhin Soilengta. Sarita. Belai belai kheno hambai. Tini no jora kaham manmani bagwi, jora khe omo twi kheno kaham. Chini borok dophani 184 paithak chini bubagra Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur bo bubagra wngwi tongmani uklogo bo salsa obo hai kheno bo thwinani nangkha. Tini bini a thwimani sal wngkha 17 May 1947 sal. Tai tini obo hai kheno chini Hamtorpha kamini wngwi, Hamtorpha kamio chini yak bai yak Tipra Mothani wngwi chwng chini o Lampra hatio bini o thwimani no chwng kha bai khuk bai khaiwi chwng yachak sogwi tini chwng bono bwskango twiwi bini o thwimani mari no chwng joto luku bwskango khlaiwi chwng khatung khaja khlaiwi chwng o bini thwimani salno palai laikha. Aboni bagwi jotono no ma koio Tripura ha kupulung obo hai kheno tinini salo bubagrani o thwimani salno jotono ha kwlwi saui, dopha kwlwi saui, khatung khaja khlaiwi palai lai tonglai baio. Aboni bagwi chwng bo haino chini o Hamtorpha kamini wngwi chini o Lampra hatio yak bai yak Tipra Mothani wngwi chwng o bini thwimani salno palai lai tongo. Aboni bagwi jotono no belai belai kheno hambai. Puilano dara no swngmung hai se, tini je Maharaja thwimani, Maharaja Bir Bikram thwimani achaima sal, o thwimani salo nwng lukurokno tamo message rwna muchung? Tini 74th death anniversary chini bubagra, paithakni bubagra Tripura hasteni. Bo wngkha modern king, tamni bagwi himale bini molono bebak school, college bebakno snamjago. Chini bororokni thinangni bagwi bo Ponchom Tripurini bagwi ha bo reserve khlai kwlang thango. Aboni bagwino bubagrani imang bina ha reserve khlai kwlang thangmani Ponchom Tripurini. O hano chwng teisa kiphilwi mannani bagwi binino busuk bubagra Pradyot Kishore Bikram Manikya bo bini bwsarokno twijolna bagwi eba chini Tipra dophani joto bororokno twijolna bagwi bo bini twiphang bai bo tabuk twijolwi tongo bini Greater Tipraland. O Greater Tipraland omo bini buchuni imang chini bagwi ha reserve khai kwlang thangmani. O hano chwng kiphilwi mannani nango. Oboni bagwi Lukurokni thani o ani kobokmung, chwng o Greater Tipraland no naharwi jotono bubagrani thansa ni mari o jotono kha baksa kha thansa khlaiwi o samung khlailaiwi, choba khlailaiwi o Greater Tipraland no chwng achieve khlainani jesa khe phano nangnai, oboni bagwino lukurokni thani o tini bubagrani o death anniversary o ani joto lukurokni thani o obono koimung kwchak kuphur tei Riyang Debbarma Jamatia mungsa hinlaiyawi chwng Tiprasa chwng thansa hinwi kha baksa kha thansa khlai Greater Tipraland ni choba o jotono ongkhorna bagwi ani jotoni thani kobokmung aswkno hambai. Mithun Debbarma. Tamo? Ang emne Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni Assistant General Secretary, Central Committee. Hambai. Ojama ani kaka bo tini chini bubagrano bini thwimani salno yachak sogwi khum bai khlaiwi bono yachagwi nanai. Chini o kamini no takhuk Bosistho bo bahai kha biya. Tolo aswk nangya, sari bini no sari. Lai bini aswk salo boya salo. Ang lo puila obo, obo puila obo, oro, oro thangdi, obo ko kana bila ko. Kisa kisa khulna lai, joto, joto.